U Ngalong Sukhleiñ, u wa na New Hill, tangwa sah u ha Moorlong Jowai, hanla man u wa duna hei doh i pran, tangwa ym em pynswe i ya o wa wan u wow pyndep ya i hok yong o, deiwa thap ya ka vote u ha kani ka election MP cha ka Lok Sabha. Da khana u wa o da wan u dei bor yong o hi deiwa chong taxi, wei ym em pan yarap u yow lai thap vote, wei kani da man ko ka sien wa ar wa thap vote u neibynta ka election MP. Ha kiwi ki election leh ym em pep u wow lai thap vote, heiwa neibynta ka MLA wa MDC da dep u wow thap vote la le sien. U Ngalong toh u wa kreh mylla ha kawi ka dukan chna mobile wa em ha Yawthume. Wei ya ka vote da wan thap u ha ka polling station wa em ha Yawmusiang Jowai. Kani da man ko leh ka nongmuna ya kiwi kiwa biang i doh i pran, wa wan pyndep ki ya i hok thap vote yong ki. Em i jingduna la, em ko hok nga wa pyndep ka orang thap vote. Le katnu sien yoh phi wan thap ka MP election? MP election atu deni man la ar sien. MDC, MLA? MLA de, MDC de. Em u yarap i phi na phi wan me phi wan ni smi smi? Nga pynah wan, chong taxi kam tu ni yung. Poi ni hiar la tha yo. Chai wan sah phi? Ya sah Moorlong dong, dong ni. Tæ ye phi khana ka juk khajak ya ka rukom khih rukom khan phi man ka sngi? Nga kreh bylla Yawthume, kam chna mobile.